boro boro mobail asé de, ítara to bidiyo gorér de gorér. Murubbi manúic uggúa yó bazi, onor ki hoó de bottom sait uggúa loiyóre, bottom mobail uggúa loiyóre, eneng gorí gorí bidiyo gorér to. Gom gorí baire loi yián, engen no mato de manúic. Ki gorér de? Bura manúic íbattún dari fai giyói, sul fai giyói, íbattún to mon keñsa ói giyói de, ki deikké de? Dhulun deikké de bólo ba. Dhulun deikké de niki? Naki maiyafuain deikké de? Ó, boros zari bóli hoiyóre dhakottu gúri ore hoçé giyói de. Tar mani tóile maiyafuain ókkole nizor bouain de beniyomi gorédde óile fiçibar moto cúzuk asé né naki nái? Asé né naki nái? Eé. Suru gorí ore boros zar bóli hoi kastom gorí aigiyói diya. Enken no mate de manúic fúna. Suru gorí hoçé zar bóli hoi de. Añí ekkena gorí idde beraite zaiyum, hoçé zar de bóla? Boros zar de, boros zar bóli hoi. Ene giyé de boros, thík asé. Song goille misá hotá no fán. Boros zaiyóre indi bái gurabare loiyóre, onor tomtom, mini tomtom ekká rizab goríle hoçé giyói? Kastom giyói, kastom zaiyóre istilor hodin dhulun banaiye, kiyór dhulun banaiye de? Istilor dhulun, ín ammá de boi boiyóre, cocma di, ene dhuli dhuliyóre, eçe hodune, ó mare, saya, eçe kastom giyé de eçe, dhulun sorot de eçe, wa, maiyafuain ókkol ikká de ikká thait fit gorór to, bekkúne to endilla boro boro mobail asé de, ítara to bidiyo gorér de gorér. Kastom giyói diya, toi kastom giyói de maiyafuain únore, ze sul fai giyói de íba zodi, onor ki hoó de dari fai giyói de íba zodi, sait onor ki hoó de, ó bottom sait loi zodi bidiyo goitte saádde óile, íbar monot de keñsa óiye de óile, zetarattún aijjó biya no goré, gaa onor ki hoó de gorom asé, biya no goré de íba, ekku fúañti sairgó gorí fare de dur pawar asé de íba iye, onor maiyafuain únor mikká ekka ekka nozor dibo né naki gehérai nozor dibo? Kiyólla zodde eçe? Etólla boros zari bóli hoilé tuñíyo zaiba fúañti fúañti. Engen no mate de manúic. Kiyé zaiba? Tui hoçé zodde, hoçé boros zaiyum, ekkena gorí beraite no zaiyum na, thík asé, tóile añí loi. Fúañti fúañti hoçé zaiyum de? Fúañti fúañti beraite hoçé zaiyum de? Kastom, kastom zaiba de na? Noó, boros zaiba de. Fúañti tuñí zaile, tuñí ki ittá eçe? Tuñí abbas zaiyo. Eén hoiyé de buzí faribá de, íba hoçé zaibói de. Kastom zaibói de. Íba kastom zaibar lain goródde. Tuñí keittá eçe, noóile ene, bouwe zamaire fúañti borot loi zai faille ekka kúci naki beci kúci? Enken mate de manúic. Ekka kúci naki beci kúci? Tuñí yó loó na, hoó de na. Aziya ke en hoór, tuñí keittá eçe, zeñtte zeñtte ke fise fise duñro. En hoór dóri buzí faribá de íba hoçé zaibói. Kastom zaibói, añí report loiyóre hoóidde, giyói de hoóidde ya. Bout zagar maze nile report aiyé de, hoçé zar goi de. Kastom borot zar buli hoói, eçe agottún hoçé giyói de. Kastom giyói de. Allahu Akbar. Ekzone bóle mobail arai félaiye, ki arai félaiye? Mobail arai félaiye, kastom giyói de eçe. Mane, to dóra hái giyói de, forottú hotá bair ói de riya. Mobail ki arai félaiye, zefattú mari diye, zefattú maijje de naki bukottú maijje de? Enken mate de manúic fúna. Zefattú maijje de na bukottú maijje de? Bukottú maijje de. Bukottú mari félaiye de mobail íba. Te kastom zaddún gom maiyafuain na háram maiyafuain? Gom maiyafuain. Nobiye formadde, "أشد الناس بلاء الأنبياء." Manúic ólor bútottún bóle beci mosibot zada, beci mosibotor maze foijje de endilla tuaito saile nobi ókkolore fa za. Ondarare fa za. Nobi ókkolore fa za. Yar baade nobiye formadde, "ثم الصالحون." Allar nobiye formadde, yar baade bóle zetará nekkar ókkol asé, tará bóle beci mosibotor maze fore. Musolmanor jamaat ól, nobiye buzáibolla saádde, fitibir maze mosibotor maze ze somosto manúic ókkol forilo, ére bútottún beci boro mosibotor maze, mosibotor etebare beci mosibotot foijje de óilde nobi ókkol. Yar baade beci boro mosibotor maze foijjil de zetará nekkar manúic ókkol accíl, tará bóle beci mosibotor maze foijjil. Yar baade nobiye formadde, "ثم الأمثل فالأمثل." Yar baade nobiye formadde, aste aste tobka tobka zetará beci mosibotor maze foribo, zetará bóle beci nekkar tobka tobka asé, tarár uore mosibot aiyé. Añárar bácat buzáite saile, tuñí zodi 1 kezi foriman nekkar óiye de óile tuáñr uore mosibot ó 1 kezi foriman aibó bái. Namato ba. Hone hoiyé de ín? Nobiye hoódde. Tuñí zodi 2 kezi foriman nekkar óiye de óile tuáñr uore musibot aibó de 2 kezi foriman. Tuñí zodi adá kezi foriman nekkar óiyo de óile, adá kezi foriman bála manúic óiyo de óile, tuáñr uore musibot aibó de adá kezi foriman. Etolla ze somosto manúic ókkolor uore musibot bóle bec aiyé, nobiye formadde manúic ún buzí loiba de beca beci nekkar manúic. Beci ki manúic? Nekkar manúic. Musolmanor jamaat ól, duniya yiánor maze añára Ruáingga ókkol zetará así, añárar uore ekka ekka musibot aiyér né náki beci beci musibot aiyér, hon sai? Musibot ekka né náki beci? Ekka mata foribó. Musolmanor jamaat ól, fitibir maze zeto coronarti ókkol asé, fitibir maze zeto rifuzi ókkol asé, ére bútottún boro rifuzi ziyán asé, boro dóronor kemp ziyán asé, yían óilde Ruáingga kemp. Ruáingga kemp óilde fitibir maze ho nomboror kemp? Ek nomboror kemp. Ettór Ruáingga kemp, ettór rifuzi kemp ar nái fitibir maze. Musolmanor jamaat ól, añára Ruáingga ókkolor uore musibot ekka ekka aiyér né náki beci aiyér, hon sai? Hoón sóiba. Allahu Akbar, fitibir maze añára gom gorí suk uçái saidde óile, hoto dhoilla musibot ókkol añára Ruáingga ókkolor uore aiyé. Ze somosto murubbi báiyain ókkol asé, ze somosto murubbi ókkol asé, bout murubbi ókkol, onora hóbor loi sai fariban. Musolmanor jamaat ól, en bura obostár maze uggúa fen loiyóre hoto cúndor gorí batac háito mone sar. Kintu foicá fori hom tákonor harone, hamani hom tákonor harone, terfalor bacár maze dhákottúno terfalor onor bera diyóre, uottúno terfalor sáni diyóre, facottún hono dóronor batac aibar cuzuk nái. Ére maze onor góror bútore boi tákiyóre, en burar obostár maze ekka batac háito mone saádde, hái no faredde. Ei Ruáingga kempor maze tuwai saile lokkó lokkó murubbi ókkol asé né, hon sai? Asé né náki nái? Musolmanor jamaat ól, eto boro musibotor maze así. Gom gorí hotá buzíballa cesta goríban. Añára onora zetará ze decor maze así, e Bangladec ziyánor maze asé, ehónor thaimor maze beci gorom forer. Musolmanor jamaat ól, ziyánor maiddome gorom forer buli hoi añára sói no farir. Ze gorom foredde bel asé, bel yián añárattún loiyóre hoddúr uore, hon sai? Hoddúr uore? 9 kuthi 30 lokkó mail uore ze bel yián asé, e bel yiánor muk ki uor mikká náki nisor mikká, hon sai? Bel yiánor muk uor mikká, abar aññí edde onottún 9 kuthi 30 lokkó mail uore. Musolmanor jamaat ól, yar baade 9 kuthi 30 lokkó mail uottún táiyore mukkán zodi uor mikká óiye de óile, cáte cáte añára ze zagar maze así, zaga yián hoódde duniya yiánor maze faní beci náki ene fúana beci, hon sai? Faní beci no? Hoto beci? Musolmanor jamaat ól, duniyair maze 100 bák goríyore 75 bák óilde faní. Hoittor bák? 100 percentor maze 75 percent, 75 percent, 75 percent faní ónor baade yó cúdu matro 25 percent ze fúana zaga asé, yíanor maze añára tákiyore 75 percent faní tákonor baujud yó, yar baade ze fúana zagar maze añára así, ínor tole ó bái faní asé né náki nái, hon sai? Eçé faik marile matro faní far né náki no far? Ze zagar maze así fúana zaga, yíanor tole yó faní táke de óile, duniyair maze 75 bák zodi ónor faní ódde óile, bel ó zodi 9 kuthi 30 lokkó mail uore óiye de óile, bel yíanor muk ó zodi uor mikká óiye de óile, tar baade zodi añára gorom sói no fari de óile, kiyamotor maçor maze aññí edde one 50,000 bosór foijjonto tiyai táa foribó de. Musolmanor jamaat ól, kiyamotor maçor maze 12 sujjo tafor gorom átolot fade eddur foijjonto lamat lamai dibo. Ze bel ehónor thaimor maze muk ó uor mikká 9 kuthi 30 lokkó mail uore, e beloré bóle Allah háte lot fade dur nise aní dibo, muk ó mikká gorí dibo. Sáte sáte kiyamotor maçor maze 75 bák faní no táibo. Sáte sáte kiyamotor maçor maze honó dóronor faní no táibo de no táibo. Ze zagar maze, ze fuana zagar maze añára tákiyum, zaga yíanor nise yó honó faní no tákibo. Sáte sáte musolmanor jamaat ól, zaga yíanoré bóle Allah cemot gorái dibo de no, Allah meçi dibo de no, sáte sáte luwa diyóre onor kiyamotor math banaibó de no, isthil loiyóre banaibó de no, zermeni loiyóre banaibó de no. Allah bóle kiyamotor maçoré onor de Allah tama di banaibó. Luwa yó no, fitol ó no, zermeni yó no, isthil ó no, meçi yó no, ki di banaibó de? Tama. Mufassirine keram ókkole formadde, Allah kiyamotor math hoddé yián tama di kiyólla banaibó? En hoiyóre zodi honókiye sual gorédde óile taré juab di diban. Kiyamotor math hoddé yián Allah tama di banaibó de, luwa hoddé inoré bóle. Ek dhákottún gorom gorédde óile ar ek dhákottún gorom noó. Zermeni ek dhákottún gorom gorédde óile ar ek dhákottún gorom noó. Isthilor ek dhákottún gorom goríle ar ek dhákottún gorom noó. Kintu tama bóle ek dhákottún gorom goríbar sáte sáte bóle ar ek dhák gorom ói za. Háilla beinna górot zaiyóre testing gorí sai, on sai. Luwar rod uggúa, sair fañs háitta uggúa luwar rod loi ek dhákottú lal goríle ar ek dhákottú dóri táki faribá tuñí. Gorom no. Etólla Allah luwa di no banaibó. Tama di banaibó kiyá? Tama hoddé yián bóle ek dhákottú gorom óibar sáte sáte guñça agagura gorom ói zagói. Allah endilla kiyamotor maçoré tama diyóre toiyar goríbo bóla bái. Sáte sáte belu zodi atthani lottá de dur nise ani dedde óile, mukó zodi emmikká gorí dedde óile, musolmanor jamaat ól, faní yó no tákedde óile, kiyamotor maçor nise zodi faní yó no tákedde óile, aññí edde onor obosta keén óibo hon sai? Báfi saiyón na. Ze ektóre uwá seri, ehónor thaimor maze gorom beci forer. Engori gorom foredde bel ho kuthi 30 lokko mail uore hoilam. Belor muk uor mikká né emmikká? Uor mikká. Abar añára ze zagat así éçe faní ho bák? 75 bák. 25 bák fuana ziín asé, iínor nise ki asé? Faní asé. Tar baade yó añára gorom sói farir né? No farir. E beloré zodi áte lot fán gorí aní dedde óile, onor muk emmikká gorí dedde óile, éçe faní yó no tákedde óile, onor ze zagat tákiyum tolat ó faní no tákedde óile, tola yían zodi tamar ói de óile, ekka hoctho óibo né náki beci hoctho óibo? Musolmanor jamaat ól, endilla hoctho óibo de somot maze aññí edde one zodi Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam loiyóre, one edde aññí zodi relation somporko foida gorí faijjí de óile, muhaddisine keram ókkole formadde Allar nobi yó icára gorédde, Allar nobir hátottún bóle kiyamotor maçor maze Hauze Kausaror faror maze zaiyóre ek gelas faní zodi hái faijjó de óile, ek gelas faní bóle Allah ebábe hábaibo, nobir háte ebábe hábaibo, ze fanígin bóle modúttun baré micthi óibo, borofottún baré thánda óibo, dudóttun baré sáda óibo. Endilla ek gelas faní zodi tuñí kiyamotor maçor maze hái faijjó de óile, Allah pak Porwardegare alom 50,000 bosór foijjonto bóle tuáñre ar fanír tirac no dibo. Gaa onegane thánda tákibo. Endilla ekkán tuáñre cánti dibo, ek gelas Hauze Kausaror faní. Ei hísabe nobir hátottún zodi faní háito mone saádde óile, aññí edde onottún hár loiyóre somporko raká foribó hon sai? Nobir loiyóre. Nobir loiyóre somporko raká foredde óile nobir sunnot mutabek añárattún sola foribó né náki no foribó hon sai? Sola foribó né? Musolmanor jamaat ól, nobir sunnot mozin zodi añára no solidde óile, kiyamotor maçor maze 50,000 bosór foijjonto endilla goromor maze ek gelas faní háibolla zodi nobir hañsé Hauze Kausaror farot zaidde óile, Allar nobi bóle zaimor maze dari zettót maze no dekíbo, sul haçar maze zettót maze sunnot no dekíbo. Allar nobiye hoibo dile, "Suhkan suhka, ó añár ummot ókkol, tuáñrar zaimor maze dari no dekí de tolla bóliyóre, tuáñrar matár maze sunnoti sul haça no dekí de tolla bóliyóre, tuáñrare faní hábaitam no bóli hoiyóre ónorar de añáre Hauze Kausaror faníttun duñrai di félaibo. E somot maze aññí adde óne dari no rakídde báiyain, sul soman gorí no haçidde báiyaindóttun kiyamotor maçor maze hon halot óibo honodin sinta goijjílan né hon sai? Sinta goijjílan né honodin? Allahu Akbar. Keén óibo fán ladde? Keén goríban de? Ze somosto báiyainde dari no rakír, ze somosto báiyainde onor sulore soman gorí no haçe, ze somosto báiyainde nobir sunnot mozin no sole, honodin sinta gorí sailani? Allah pak Porwardigare alom e somosto musibotottún basi faribálla añí adde onore toufik dan gorouk. Amin. Etolla cáyer ókkole hoiyé de, kiyamotor maçor maze bóle nobir hañsé zaile nobi ki hábaibo, faní hábaibo, háñti ummot óile. Hácoror din nobi zaibo boni notun dula, ummot ókkole deki hoibo añárar kamlewala. Hácoror din nobi zaibo. Hoçé zaibo de? Kiyamotor maçot dula boni zaibo de nobi. Nobi boibo siyarot, zaiya Kouteror farot. Nobi boibo siyarot, zaiya Kouseror farot. Añárar nobi hátot loibo, Allar nobi hátot loibo, Hóze Kouteror fiyala. Hácoror din nobi zaibo boni notun dula, ummot ókkole deki hoibo añárar kamlewala. Nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára. Nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára. Cufaris goribo nobi, cufaris goribo nobi, pakka ummotolla. Hácoror din nobi zaibo boni notun dula, ummot ókkole deki hoibo añárar kamlewala. Nobir cufaris faite mone hoile nobir sunnot mozin ki gora foribo? Sola foribo. Musolmanor jamaat, nobir sunnot mozin solon mani nobiye zodi hono ekkán musibotot foijje de óile, añí adde onor nobi ekka ekka sobor goijje né náki beci sobor goijje hon sai? Añí adde onottún zodi musibot aiyé de óile, añárattúno sobor goron dorkar. Ó, e mosjidor elakar báiyain, gom gorí fúni raiban, ze somosto góror maze manúic ókkol osusto ói zai, ze somosto góror maze monor murubbi ókkol osusto asé, e somosto mahála ókkolore añí ekkán aziya mesej dibálla buli saidde, onorare buzaibálla buliyóre saidde, onorar góror maze murubbi ókkol musibotot foijje de óile, murubbi ókkolottún zodi biyaram óiye de óile, otóba tuáñr góror maze tuáñr mattún ocúk óiye de óile, tuáñr bafottún ocúk óiye de óile, ozaroni mone no goríban, honókiye endilla onorke hoóde bor mone no goríban. Musibot aiccé deri tuáñlla bóli, zibáttun biyaram óiye íbare yó hoiyum de, one sobor gorí táiban, Allar hañsé cúkuriya goríban. Zetará hédmot goríban, onorá yó cúkuriya goríban, Allare fai zaiba. Añárar somazor maze endilla ekkán musibot soler né náki no soler? Bibinno manúic ókkol boiyar mariyóre onor osol ói zargói né náki no zargói? Musolmanor jamaat ól, bout manúic ókkol 3 bosór, 4 bosór foijjonto neçar maze baáre zar, neçar maze fecák goré né náki no gorér? Endilla zodi honó góror maze ói táke de óile, ó mahála ól, onorá gom gorí fúni raiban, onoráre ekkán añí buzáibálla saidde. Onor zamaittún ocúk óiye deri, onor zamaire bor mone no goríban, hédmot goríban. Allah pak Porwardegare alom e musibotot sobor goijjó de óile tuáñre hísab sára ajor di zaibo. Musolmanor jamaat ól, age hoilam, zeto beci bála manúic, eto beci boro boro musibot ai. Tuñí zodi Allar nekkar bonda óiye de óile, Tuñí zodi Allar nekkar bondi óiyo de óile, ó maa hala ókkol, óno zodi Allar adoijja bondi óiyo de óile, ó báiyain, óno zodi Allar adoijja bonda óiyo de óile, ónor uore dhoóñr dhoóñr musibot aibó, zeén niki fitibir maze bekkúnottún bare bála manúic hontará buli hoilam? Nobi ókkol. Nobi ókkolor uore boro boro musibot ókkol aiccé né náki no aiyé, ó bái? Zeén niki ónorar sámne ze ayat forilam, ayat ibár maze Allah pak Porwardegare alom uggwá boro nobir ekkán gótna boyan gorédde, ekkán gótnar mikká icára gorédde. Allah pak Porwardegare alome formadde, "واذكر عبدنا أيوب." Ó duniyar banda ókkol, ó nobi, us waqt ki baat yad kijiye, októr hotá yad goron sa. Ze somot maze añár banda, añár nobi Aiyub aláihis salatu wassalame añí Allare dhak maijjil, e somor hotár ekká yad goron sa, yáni tuáñr ummot ókkolore zanai do. Aiyub aláihis salatu wassalamor moto zodi honókiyattún biyaram óiye de óile, Aiyub aláihis salatu wassalamor moto zodi honókiyattún ruk óiye de óile, tarare yó sobor goríbolla tarare ekká zanai do, bela hisab ajor faibolla. Allah Kuranor maze zanai dedde, "واذكر عبدنا أيوب." Aiyub aláihis salatu wassalamor hotágan ekká yad goró. Hoótte, "إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب." Ze somot maze Aiyub aláihis salatu wassalame bóle nizor Robore, yáni Allare dhak maijje. Allare dhak mari hoódde, "Malik, añáre to boro dóronor ekkán dúkat maze félai di félailo. Añí ekkán boro dóronor musibotot fori giyói cóitanor harone." Hár harone bóle bái? Cóitanor harone. Cóitane bóle zaiyóre Allare hoódde, "Ó Allah, añí tollói challenge gorídde, tollói challenge gorídde, tollói zibbat dóridde, tuáñr bonda ókkolore añí sailé somosto bonda ókkolore halak gorí di fariyum." Somosto bondare ki gorí di fariyum? Halak gorí di fariyum. Musolmanor jamaat ókkol, cóitane hoódde, cóitane Allar loi ki gorédde bóle? Challenge gorédde. Challenge mani buijjó né? Zibbat dóredde, "Allah, tuáñr bonda añí bekkúnore ki goríyum? Halak gorí di fariyum." "لأغوينهم أجمعين." Cóitane hoódde, "Allah, tuáñr bonda ókkol zedún asé bekkúnore añí halak gorí di fariyum." En zettót maze hoiyé bóle, Allah hoódde bóle, "Añí uggwá bondalla toré power dilam. Añí uggwá toré bonda dahái diyum, tui tóile keéngorí óre añár bondare halak gorí farodde sai. Añár bondare toré power dilam, zeén mone hoó eén gorí faribi. Kintu añár bondare añár bondogittún, añár ebadotottún, añár yadottún sul forimanó lari no faribi." Subhanallah hoó na bái. Sul forimanó ki gorí no faribi? Lari no faribi. Allar loi challenge gorédde. Etún maze Allah hoódde, "Ó cóitan, tuáñre power dilam." Tuáñre ki dilam? Power dilam. En zettót maze hoilo, cóitane bóle poweror maiddome Hozorot Aiyub aláihis salatu wassalamottún bóle duniyair maze beci sompotti accíl. E zomanar maze Aiyub aláihis salatu wassalamor moto dóni honókiye no accíl bóle bái. Beca beci don sompotti ókkol accíl. Sáte sáte mufassirine keram ókkole formadde, Aiyub aláihis salatu wassalamottún fua accíl de bóle 14 wa. Fua howa? Gom gorí hotá buzíyon, sobor. Ó maa hála ókkol, onoráre zanai didde, onorár cámi zodi atikká endilla boiyare maijjé ba ocúk óiye, bon no goijjón. E añí ze gótnagan hoóir, Kuranottún hoóidde hotá yían, honó kissá kaháni no, direct Kuranor hotá hoóidde. E mozin amol goríban, cámir hédmot goríle keénde aziya gom gorí fúnilon. Ó elakar maa hála ókkol, onoráre añí gom gorí buzáibolla saidde, cámir hédmot goríle Allah keéngorí razi ói zai, cámir hédmot goródde óile Allah kibábe razi ói zai, cámir hédmot goríle Allah keéngorí óre dónnobad de de, cámir hédmot gorónnan age óite accíl de Allah cíkka dibolla bóliyoré nobir maiddome Kuranor maze ayat nazel goríyoré añáráre fúnai dedde. Gom gorí buziban, musibot bekkúnor uore aiyé. Tuñí aziya gom deri, tuáñr cámi aziya biyaraimma deri, kintu Allah sailé tuáñre biyaraimma banai fare né ki no fare? Etolla bóliyóre ze somosto góror maze biyaraimma asé, fua táile fuaindóre hoóidde bor no goríban. Bou táke dóile bouwóre hoóidde bor no goríban. Musolmanor jamaat ól, bouwóttu cúk óiye dóile zamaire hoóidde, ó zamai ókkol, bor no goríban. Aiyub alaihissalatu wassalamottún beca beci sompotti ókkol accíl. Yar baade Aiyub alaihissalatu wassalamottún bóle, Allahu Akbar, 14 zon fuain accíl. Baade mufassirine keram ókkole formadde Aiyub alaihissalatu wassalamottún sát zon bóle morot fuain accíl, ar sát zon bóle maiyafuain accíl. Hozon hon sai? 14 zon. Yar baade bóle musolmanor jamaat ól, Allah pak forwardegare alom Hozrot Aiyub alaihissalatu wassalamore bóle cóitanore hawala gorí dilo. Cóitane bóle foilla cúrutun, Allahu Akbar, hotát gorí en ekkán ruk di dilo de, en ekkán biyaramor maze félai dilo de. Ze biyaramor maiddome Aiyub alaihissalatu wassalamor bóle gar onor hono keñc foijjonto, gar maze ekkán keñc foijjonto biyaram no de endilla zaga nai. Biyaram no de endilla zaga, ekkán keñc foriman udda nai, hoódde endilla biyaram óigiyoi. Bazo ke endilla boyan gorí, Aiyub alaihissalatu wassalamottún gattún lok foijjil, galor maze zubannan baade, kolobban baade, somosto zagar maze lok aigil goi. Kintu hotá yíanore ar bazo mufassirine keram ókkole ki goijjé? Rod goijjé. Lokor hotare rod goijjé. Ar bazo ke hoódde kura korkot, yáni dastbinor maze Aiyub alaihissalatu wassalamore elakar maincé félai dil. Ene, en hoódde hotá yíanore rod goijjé endilla no. Aiyub alaihissalatu wassalamottún biyaram zettót maze óigiyoi goi, juzam, juzam biyaram, mane añárar bácar maze korona biyaram hoó de ibare. Ó korona biyaram zettót maze óigiyoi goi, Aiyub alaihissalatu wassalamore bóle elakar manúic ókkole ar fosóndo no goré. Musolmanor jamaat ól, onor elakar manúic ókkole hoódde, endilla biyaraimma manúic íbar loi añárar loi hono sakbak nai. En hoiyóre bóle elakar manúic ókkol loi ar hono dóronor somporko nai. Musolmanor jamaat ól, Aiyub alaihissalatu wassalam biyaramor maze ho bosór accíl hoi faróni? Mufassirine keram ókkole formadde lagatar bóle 18 bosór. Ho bosór foijjonto accíl de? 18 bosór foijjonto biyaramor maze fori accíl bóle bái. Biyaramor maze táka obostár maze Allah hottór emtahanor maze félaiye soya. Aiyub alaihissalatu wassalamore bóle Allah forikkat maze félailo de. En cúndor cúndor fuain ólor bútottún 14 wa fua bóle aste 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 Aiyub alaihissalatu wassalamor 14 zon fuain bóle beggúnore Allah duniyaittún entekal gorí félaiye. 14 zon fuain eke eke beggún ki óigiyoi goi? Entekal óigiyoi goi. Musolmanor jamaat ól, ar asé de ekzon, íbar egana sóinna manúic asé de ekzon, íbar nam óilde Rohima. Ki nam? Bazo ke Rohma hoó, kintu Rohima yó hoó. Sóiyi óilde Rohma. Sóiyi óilde ki bóle? Rohma. Hozrot Aiyub alaihissalatu wassalamor bibi Rohma, bazo ke Rohima hoiye, ziba hoiba hoó. Ó elakar mahala ókkol, gom gorí fúni raiban, cámir hédmot, hoto boro hédmot, gom gorí fúni raiban, keéngorí sobor goijjé de. Aiyub alaihissalatu wassalamottún gattún bac uçér bóle bái. Nizor bát nize hái no fari, nizor abedos nize gorí no fare, baáre zaile faní hóros nize gorí no fare, beggín bibittún gorí diya fore. Rohima hoóde maiyafua íba bóle Aiyub alaihissalatu wassalamore bóle hédmot goitté goitté góror maze ziín for foijjá fuain ókkol accíl beggín entekal óigiyoi goi. Aiyub alaihissalatu wassalamore ek zagattún ar ek zagar maze loi zaibar moto komota nai. Aiyub alaihissalatu wassalamor bibiye bóle ze zagaganor maze asé, yíanor maze félai rakílo. Góror maze hamaibar moto honókiya nai, zar harone bóle bibinno zagar maze zaiyóre moris baçi baçi manúic ókkolor bóle randa bara gorí gorí manúic ókkolor onor bibinno ham ókkol gorí di diyóre Aiyub alaihissalatu wassalamolla bóle hamai kulai aniyóre hédmot goríto. Foittek din bóle beinna asóre manúic ókkolór goróni goríbolla soli zaito bóla bái. Aiyub alaihissalatu wassalam górot maze fori táito. Aha, hoto boro musibotor maze fori giyé goi Aiyub alaihissalatu wassalam bóle. Zikká neçai diyé, ikká neçi táke, neçi táke de eçakottún sissi hadde, húin no fare, dañttu eçakottún sissi ar ekká ikká firai dese na, en hoibolla hono manúic nai. Aiyub alaihissalatu wassalamore zikká neçai diyé, ikká neçi táke ó bái. Fiçor torottún gusto zargói diyé, hono kiyóre hoibolla mouka nai. Rohima hoiyére ze bibi accíl, íba ó bóle azi naiyóre, e háitottún e háit firai diyóre. Aiyub alaihissalatu wassalamore bóle dóriyóre hédmot gorí gorí galor maze hána hábai dito. Arek din na bóle hono mikká zaiyóre ham horos no fai. No faite, no faite musolmanor jamaat ól, forottún mayus óiyore bóle Hozorote Aiyub alaihissalatu wassalamor bibi ziba Rohima asé, íbaye bóle nizor uggúa sulor sóra besiyóre bóle hánar bebosta gorílo. Sul besa zane náki no zane? Musolmanor jamaat ól, sulor sóra uggúa, sulor zúñça uggúa besiyóre bóle hánar bebosta goijjé de yián Aiyub alaihissalatu wassalame ót fonor baade Aiyub alaihissalatu wassalame nizor bibire maribálla komota nai, maribálla pawar nai, gail dibálla pawar nai, dóribálla pawar nai, duñraibálla pawar nai. Tar baade bóle Aiyub alaihissalatu wassalame mone mone, mone mone sinta goilló de, añí zodi Allah biyaраmottún bála gorí dóri ibare 100 dhura mariyum. Subhanallah hoón na bái. Keén hoiyé de? Añár bouwe sul beiccé de, sul besiyóre hánar bebosta goijjé de yián Allah bóli. Añí zodi Allah biyaramottún bála gorí dóile, añáre zodi Allaye biyaramottún bála gorí dóile, añí añár bibire hocót dhura mariyum hoiyé de bái, 100 dhura mariyum. En hoiyóre azmo gorí táilo, biyaramor harone mariyó no farer, dóriyó no farer, hono hotá hoói no farer. Musolmanor jamaat ól, foittek din bóle ham goitté soli zai. Arek din na bóle Allahu Akbar, Hozorot Aiyub alaihissalatu wassalame bordac goitté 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 18 bosór far ói giyé goi. Allahu Akbar, gaa loiyóre, meçi loiyóre bazi giyé goi, ikká dikká firibar moto pawar nai. Ettún maze Allah pak Porwardegare alomor uore dhak mariyóre hoódde. Allah Kuranor maze yián hoódde, Suraye Sador 41 nombor ayator maze Allah formar, واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان. Allare dhak mari hoódde, "Allah, añáre cóitane ekkán boro dóronor musibotot félai di. Añáre boro dóronor hoctho diya cúru gorílo. Allah añár uore boro dóronor tokolifor," bóli hoiyóre Allare bóle dhak maribar sáte sáte 18 bosór baade Allah pak Porwardegare alome Aiyub alaihissalatu wassalamor dhakore funiyóre bóle ekkán rasta dahái dilo. Musolmanor jamaat ól, ho bosór baade hon sai dhak maijjé de, ho bosór baade hon sai? 18 bosór. 18 bosór foijjonto Allah pak Porwardegare alomore Aiyub alaihissalatu wassalame honodin dhak mari no hoóde, "Malik, biyaram sói no faridde Allah, añáre ekká biyaram man gom gorí de zana." En honodin no hoó. 18 bosóror matár maze zaiyóre Allare hoódde, "Allah, añáre cóitane ekkán boro dóronor hocthot félai diye, Allah, tui pawar diyódde, Allah, tui añáre ekká gorí e musibot biyaramottún uddár gorí de zana." Musolmanor jamaat ól, yiántun diyan jinis masala, diyan masala sabit ór. Mufassirine keram ókkole formadde, tuñí zodi musibotor maze foijjó de óile, musolmanor jamaat ól, musibotor maze foronor baade bordac gorí no faro de óile, musibotottún uddár óibolla bóliyóre Allar dorbaror maze dua goronnan tokuwar helaf no. Dua goronnan ki no? Tokuwar hélaf no. Kiyá? Tuñí musibotot foijjó. Allar dorbaror maze hoi faribá, Allah, añí ekkán boro dóronor musibotot forilam. Allah, tui musibot diyós, añí bordasto goijjum buli hoiyóre boi no tákiyóre Allar dorbaror maze musibot yíanottún neelibálla buli dorhasto goríle, mufassirin ekram ókkole formadde, hono osubida nai, Allar hañsé dua gora za. Allar hañsé dua gora za. Etolla Aiyub alaihissalatu wassalam Allaré hoódde, Malik, añí to boro dóronor musibotot fori gelam boi. 18 bosór baade zettót maze Allar dorbaror maze dorhasto gorílo, Allah pak Porwardegare alom etukkúnor maze bóle, Allah Aiyub alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Aiyub, añí tuáñre ekkán cúzuk dahái dir, tuñí yián goríle tuáñlla cúzuk asé." Allah formadde, "اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب." Allah formadde, "Ó Aiyub, tuáñr théng diniyan, tuáñr thénganor ekkán meçir maze maro, ze zagar maze théng fori asé, e zagar maze théngan ekkán meçir maze maro." اركض برجلك هذا. Urkudor mani óilde اضرب برجلك. Ó Aiyub, tuáñr thénganore meçir maze maro. هذا مغتسل. Yíanottún hodin faní uçíbo, ze faní loiyóre gusól gorí faribá. Théng marile mottor ki faní uçíbo? Hodin faní uçíbo, مغتسل, ziín loi ki gorá zaibó? Gusól gorá zaibó. بارد, abar faní ín thánda óibo, gusól goitté beci moza faiba. وشراب, sáte sáte abar ínore fiyó faribá, háiyó faribá. Allah hoódde, "Ó Aiyub, tuñí ekká goríyore ki goró? Théngan meçit maro. Meçit marile faní bair óibo de, ínottún ek nomboror maze gusól goríban, dui nomboror maze ín loiyóre ekká gorí zubanottún hái felaibá." Gusól zodi goijjó de óile bairor biyaram ziín asé, ín bekkín bála ói zaiboi. Zodi íntun faní kessú loiyóre háiyo de óile, bútore zedin biyaram óiye bekkín bála ói zaiboi. En zettót maze hoiló, Aiyub alaihissalatu wassalame bóle théngin meçir maze maribar sáte sáte Allah pak Porwardegare alom théngor fol murir gujjattún bóle bolki bolkiyóre nalkua tuli dilo. Allah no fare? قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allah sailé fare. Musolmanor jamaat ól, ín hoótte, ze cómot maze Rohima hoódde ze bibi accíl, bibi bóle baire maincór ham hóros goríbolla soli giyé goi. Kessú faile aníyore nizor zamaire hábaibo, nize háibo bóli hoiyóre góror maze soli giyé goi. Ó báiyain, Aiyub alaihissalatu wassalam to mati no fare, kessú hoi no fare, loriyó no fare, hono dóronor kessú gorí no fare. Sáte sáte nizor fuainnúno mori giyói de óile, sombotti, don sombotti bekkín hálak ói giyói de óile, etúnor maze nizor bou hoódde íbattún ekka ekka mon cóñçoibo né náki beci mon cóñçoibo hon sai? Allahu Akbar, nizor zamai óiye zodi biyaraimma óiye de óile, fuainnúno zodi 14 zon fuain bekkún mara zadde óile, 18 bosór foijjonto lagatar maincór ham hóros gorí goríyore nizor zamaire faledde maiyafua íba ekka ekkar nekkar né náki beci nekkar hon sai? Añárar maa hala ókkole 1 bosór 2 bosór ódde óile zamair hédmot goríbo duror hotá. Bout zaga ókkolor maze hóbor loilam de, nizor zamaittún ocúk óiye de tolla 1 bosór ói giyé goi, 2 bosór ói giyé goi. Allahu Akbar, bouwottu nozorani ói giyé goi, nizor fuain sáindottú nozorani ói giyé goi. Onorare añí mosoidot boiyóre hoóidde, añí ze cómot maze lamba ciyaror matár maze gór accíl, e cómot maze añí ek góror maze nizor sóge deilam, nizor bafore fuaye maredde. Nizor bafore fuaye maredde, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, zettót ói giyé goi, osol ói giyé goi. Yián gorí diya forer, fun duwai diya forer, onor ki hoó de, abedos gorí diya forer, gaa duwai diya forer, bát hábai diya forer. Ekka gorí bec komot dóile añí sóge dekkí de sul haçedde cómot maze. Besara buro ói giyói de, matá tir gorí raik no farer, cúndor gorí boi no farer. Ekbar uzu gorí dilo, duibar uzu gorí dilo, Tinbar uzu gorí di baade zettót maze bafe tarfore yó matá raái no farer. Etún maze fuaye matá uzu gorí dedde, matá sai suar mari mari. Dui ek bosór ói giyói de, ki ói giyói de ya? Oboddac ói giyói de. Rohima hoódde maiyafua ibáye sobor gorédde ho bosór ó bái? 18 bosór foijjonto sobor goijjé de, honodin Aiyub alaihissalatu wassalamore onor maribó duror hotá, bolke Aiyub alaihissalatu wassalamore bóle onor hono dóronor zubanor etebar udda onor monot hoctho aiyé de endilla hotá estemal no gorí. Aiyub alaihissalatu wassalam fori roiyé bóla bái. Allah zettót maze théng maribálla buli hoilo, Aiyub alaihissalatu wassalamor bou giyói de maincór góror maze hamaibálla buliyóre. Musolmanor jomat ól, etún maze théng zettót maze marilo, nalkua zettót maze tuli dilo, Allar hotá mutabek Aiyub alaihissalatu wassalame bóle uçíballa zettót maze cesta gorílo, Allah takot dan goijjé uçíyore boi faribálla buliyóre. Faní inottún zettót maze bóle gusól gorí felailo. Gusól goríbar cáte cáte Aiyub alaihissalatu wassalam bóle onor noujuwan fuar moto ói giyé goi. Intún faní hodin loiyóre zettót maze bóle fi felailo, Allah bóle cáte cáte bútoror biyaram bóle biyakkín bála gorí di felailo. Allah fare né? Aiyub alaihissalatu wassalam ebbe jijik mijik ói giyé, comokdar. Hócca fua, ricto pucto fua zettót maze ói giyé goi. Aiyub alaihissalatu wassalam ze zagar maze onor neçat accíl, e zagar maze boi táikke de cómot maze bóle, Rohima hoóde maiyafua uwá bóle, magribor cómot zettót maze óilo, nizor bibi Rohima bóle kessú faiyé de, soilfat faiyé de, ín loiyóre bóle, góror maze aiyónor baade Aiyub alaihissalatu wassalamore bóle neçar maze zettót maze lot no fai. Etún maze bóle onor Aiyub alaihissalatu wassalamottún fusár gorédde bóle, añár uggwá cámi zibar nam Aiyub, e zagar maze neçat accíl de, e háitottún e háit firi no faitto, engori neçi táito de, loge fuge fori táikkil de. Añár zamaiyor hédmot gorídde 18 bosór óiye, aziya añár zamai hoçé giyé goi, ki mara giyé de, honókiya félai diyé de ni, náki gom óiyore hoóñikka giyé de ni, añí ekka hóbor no faidde, one ekka gorí añáre hóbor di faribá né hoón sai. Fusár gorédde hattú? Aiyub alaihissalatu wassalamottún. Tobe íba Aiyub de yián hone no siner? Bouwe no siner. One ekka gorí doya gorí maya gorí añáre ekka zanai diban né, one zettót maze yiántun asón. E zagar maze añár zamai 18 bosór foijjonto neçat accíl. One hono zano né, uçíyore hoóñikka giyé de né, náki honókiya félai diyé de. En hoiyé de bóle Aiyub alaihissalatu wassalame hoódde bóle, íba aññí ri, aññí ri Aiyub alaihissalatu wassalam. En hoiyé de bouwe hoódde bóle, faicai goríbar dorhar nái, mockari goríbar dorhar nái. One zanile hoiba, no zanile no zani hoiba de na. En zettót maze hoilo, Aiyub alaihissalatu wassalamore bóle bouwe hoódde, Rohimaye hoódde bóle, ó manúic, ó bái, onore aññí hoitó saidde, cehera yó onor moto, hátor onor moto, théng saide yó onor moto, kintu íba biyaraimma onottú bála. Añáre ekka gorí zanai di faille beci bála óibo, en zettót maze hoilo. Aiyub alaihissalatu wassalam hoódde bóle, biccác goró, aññí ri biyaraimma accílam de. Allah nalkua íba añár théngor fol murir maiddome tuli dilo. Íbattún zettót maze añáre gusól goitto hoilo, aññí zettót maze gusól gorílam, Allah añár gar biyaram bekkín bála gorí dilo. Íbattún zettót maze faní filam, Allah bútoror biyaram bála gorí dilo. Zar harone tuñí no sinó de aññí Aiyubore Allah bála gorí diyé de. Etún maze Aiyub alaihissalatu wassalamor bibi Rohimaye añza gorí de, Allah, tui saile faros. Musolmanor jamaat ól, etún maze Aiyub alaihissalatu wassalam beci kúci ónor baade Hozrote Aiyub alaihissalatu wassalame Rohimare bóle cúndor goríyore, buz diyore, bua gorónor baade, ze Allaye añáráre musibotot felail, e Allaye, Allah añáráre aziyar cómot maze age zendilla accíl endilla goríbar pawar raké, entezarot táko. Allah di fare né náki no fare? Etolla Allah formadde, "اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب." Ene, zettót maze en hoi bekkín zettót maze ógilo, Allar hañsé entezaror maze asé, Allaye tunor maze formadde, "ووهبنا له أهله ومثلهم معهم." Allah formadde, añí Ayub alaihissalatu wassalamore nizor ahal wa iyal, nizor fuain sain zin mara gil, in bekkín abar dan gorí dilam. Allah Ayub alaihissalatu wassalamore age fua hoó accíl hoilam? 14wa. 14wa bekkún dan gorónor baade musolmanor jamaat ól, Allah pak porwardegare alome "ووهبنا له أهله", zin mara gil in bekkín donor baade, "ومثلهم معهم", yar baade tarar fuañti bóle endilla aró edún dan gorílo. Tar mani age 14 zon accíl, aró 14 zon diyóre 28 zon banai dilo. Fua age accíl de fua. Ya, unor borabor zodi aró edún de dóile, "ومثلهم معهم" dóile, hozon or? 28 zon. Tóile dabol diye né naki no de? Kiyór maze sobor goijjé de tolla bái? No mato wa? Musibotor maze sobor goijjé de tolla bóli. Bazu mufassirine keram ókkole formadde 14 zon mara giyé, zun mara giyé, unore abar ziyata gorí diyé de bóle. Subhanallah. 14 zon ene Allah musibotottún uddár gorí mori giyé de baade notun notun 14 zon dite bóli ekka ekka furani tái zaito, kiyá mori giyé de hodún asé de wa? Ya bóle Allah en no gorí, zetará mara giyé tarare borabor de abar ziyata gorí diyé. Subhanallah, hotá bái. Allah no fare? بے پدر فرزند پیدا کند، طفل را در مهد گویا او کند. Sát zon morotfuain mara giyé de unore abar ziyata gorí dilo. Sát zon maiyafuain mara giyé de unore abar ziyata gorí dilo. Sáte sáte musolmanor jamaat ól, zedin malamal ókkol dóngco gil goi, yattún bare bóle dabol dabol gorí Allah bóle Ayubore dan gorí dilo. Ín bekkín kiyór folafol? Sobor goijjé de, musibot maze ki goijjé de? Sobor goijjé de. Musolmanor jamaat ól, eçé ekkán siyan hotá tái giyói, hattú monot asé sai, añí hoi aiyí de, eçé hotá ekkán tái giyói, yián ki hoó? Honnán? Há? Ó mare, uno to waz gom gorí fúner to. Macállah. Allah kobul gorouk, amin hon. Ó Allah, waz kobul óiye fán lager. Macállah. Hoiyé to. Ó Rohimaiye kiyór sára uggúa besi felail hoilam? Onor Ayub alaihissalatu wassalame sulor sára besiyóre háiddo ainné de yián Allah hoó dhura maribo buli hoilam? 100 dhura maribo hoi diya. Ayub alaihissalatu wassalam zettót maze gom ói giyé goi, musolmanor jamaat ól, gata zettót maze gom ói giyé goi, dhura tuadde bóle Rohimare 100 dhura maribolla. Ki beccíl de? Musolmanor jamaat ól, tar mani tóile maiyafuain ókkole nizor bou ain de beniyomi gorédde óile fiçibar moto suzuk asé né naki nai? Asé né naki nai? Suru goríyore borot zar buli hoi kastom gorí aigiyói diya. Enke no mate de manúic fúno. Suru gorí hoçé zar buli hoi de. Añí ekkena gorí idde beraite zaiyum, hoçé zar de bala? Borot zar de, borot zar buli hoi. Ene giyé de borot, thík asé. Song goille misá hotá no fán. Borot zaiyóre indi bái gurabare loiyóre, onor tomtom, mini tomtom ekká rizab goríle hoçé giyói? Kastom giyói, kastom zaiyóre istilor hodin dhulun banaiye, kiyór dhulun banaiye de? Istilor dhulun, inor maze boi boiyóre, cocma di, ene dhuli dhuliyóre, eçe hodune, ó mare. Soya, eçe kastom giyé de eçe, dhulunor sorot de eçe, wa maiyafuain ókkol ikká de ikká thait fit gorór to, bekkúne to endilla boro boro mobail asé de, ítara to bidiyo gorór de gorór, murubbi manúic uggúa yó bazi, onor ki hoó de botom sait uggúa loiyóre, botom mobail uggúa loiyóre, en gorí gorí bidiyo gorór to, gom gorí baire loi yián, enke no mate de manúic. Ki gorór de? Bura manúic íbattún dari fai giyói, sul fai giyói, íbattún to mon keñsa ói giyói de, ki deikké de? Dhulun deikké de bólo ba. Dhulun deikké de niki? Naki maiyafuain deikké de? Ó, borot zar buli hoiyóre eçe hottú gúriyóre hoçé giyói de? Kastom giyói diya. Toi kastom giyói de maiyafuain únore ze sul fai giyói de íbaye zodi, onor ki hoó de dari fai giyói de íbaye zodi, sait onor ki hoó de, ó, botom sait loi zodi bidiyo goitté saá de óile, íbar monot de keñsa óiye de óile, zetarattún aijjó biya no goré, gaa onor ki hoó de, gorom asé, biya no goré de íba, ekku fúañti sairgúa gorí fare de dur pawar asé de íbaye, onor maiyafuain únor mikká ekka ekka nozor dibo né naki gehérai nozor dibo? Kiyólla zor de eçe? Etolla borot zar buli hoile tuñí yó zaiba fúañti fúañti. Enke no mate de manúic. Kiyé zaiba? Tui hoçé zodde? Hoó de borot zaiyum, ekkena gorí beraite no zaiyum na, thík asé, tóile añí loi. Fúañti fúañti hoçé zaiyum de? Fúañti fúañti beraite hoçé zaiyum de? Kastom, kastom zaiba de na? Noó, borot zaiba de. Fúañti tuñí zaile, tuñí ki goittó de? Tuñí abbar zaiyo. Eén hoiyé de buzí faribá de, ibá hoçé zaibói de. Kastom zaibói de. Ibá kastom zaibar lain goródde. Tuñí ki goittó de? Noóile ene, bouwe zamaire fúañti borot loi zai faille ekka kúci náki beci kúci? Ekkán no mató de manúic. Ekka kúci náki beci kúci? Tuñí yó loó na, hoó de na. Aijja ekka eén hoór. Tuñí ki goittó de? Zeéñtte zeéñtte fise fise duñro. Eén hoódde óile buzí faribá de ibá hoçé zaibói. Kastom zaibói, añí report loiyóre hoóidde ki óiye hoóidde ya. Bout zagar maze noóile report aiyé de hoçé zargói de. Kastom borot zargói de hoói, agottún hoçé giyói de. Kastom giyói de. Allahu Akbar. Ekzone bóle mobail arai félaiye, ki arai félaiye? Mobail arai félaiye, kastom giyói de eçé. Mane, to dóra hái giyói de, forottú hotá bair ói giyói de eriya. Mobail ki arai félaiye, zefattú mari diye, zefattú maijjé de náki bukottú maijjé de? Ekkán no mató de manúic óna. Zefattú maijjé de ná bukottú maijjé de? Bukottú maijjé de. Bukottú mari félaiye de, mobail ibá. Te kastom zadde un gom maiyafuain, háram maiyafuain? Gom maiyafuain, no, beci gom maiyafuain. Allah añárar maa hála ókkolore hefazot gorouk, amin hoón. Musolmanor jamaat, Rohima maiyafua ekka bála fua náki beci bála maiyafua? Beci bála maiyafua. Endilla bála maiyafua ibá ekka goríyore acá, sullín besiyóre háiddor bebosta goijjé de nizolla náki zamailla? Zamailla. Nize taha horos gorí honikka taha háiyore aijja goi. Tar baade yó hodura maribó hoiyé de. Te kastom giyé de yián zodi report faiyé de óile ibáre keéngori mara foribó hoó? No maribó? No maribó? No maribó, kiyá? No marer de kiyólla hoór né, íte ki gua? Mangua no hoódde de hoón na. Íte ki gua? Mangua de, doiyus de, doiyus de. Doca gurar de, íte cók gore narai tokbir de, hoçé zaibói de yá? Jahannamot zaito mone hoiyé de ítattún. Thík né bethík hoó? Maiyafua zodi ekka beci beha gorí solodde óile uzu goríbar ekka cesta gora foribó náki no foribó? Ó Allah re, keéngori kastom giló de, maiyafuain bála kessú nái bóle. Añí Allar, hé? Baf maye hodún gurazer fuain di feçar bóle de. Gurazer fuain un di feçar mani laif ekkuare borbad di félar de. Laif ekkuare ki di félar de? Borbad di félar de. Zibá gura táite zaiyóre adot óiye, ibá biya gorí baade hámaha zaibo né náki no zaibo? Ekkán no mate, hámaha zaibo né náki no zaibo? Ibá sur gorí óile zaiboi. Sur gorí óile zaiboi. Etolla gura gura maiyafuaindor bútore zoggói na, kéla gorí na noó. Kélar de, gura fuaindor átor maze do dile bada haçi félaibo. Ki haçi félaibo? Bada haçi félaibo. Gura fua ibá ene, onor oinno kessú no haçile bada to haçi félaibo. Yá yó gura maiyafuain de ene, aijjó gura ki goríbo de, kessú no goríbo en hoi de, kintu kessú no goríbo hoódde asá, nizor bada nize haçi félaibo de. Nizor bada ki haçi félaibo de? Nize haçi félaibo de. Añí hotá icára icára gorí gorí hoi de, gom gorí hiyal goijjó nin hotá. Allah añárare hefazot gorouk, amin hoón. Ki buzáito sailam de? Maa hála ókkol zetará asé, Hozorote Ayub alaihissalatu wassalamor bouwe kiyólla bóliyore sul beccíl de? Zamailla sul beccé de. Yíanolla bóli uddú ho dhura maribó hoódde? 100 dhura. Ayub alaihissalatu wassalam bóle tuar dhura maribólla. E tuáñr maze Allah pak Porwardegare alom Ayub alaihissalatu wassalamolla bóli ayat nazil goríyore Allah Ayubore hoódde, "وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث." Ó Ayub, tuñí ki goríba, ekkán ham goró, onor tuáñr hát loiyóre digsan mani óilde házu gasór théla. Kiyór théla? Házu gasór théla. Házu gasór théla eggúa loiyóre zara bana dó. Engán no mató de manúic, zara no bana. Añí buzáite sailé, gom gorí buzáite sailé, yián buzá foribó. Bormar maze naijjol gasór ola loiyóre zara banaitó né náki no banaitó? Endilla gorí házu gasór théla eggúa loiba de, 100 onor ola loiyóre uggúa buda baniba. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به. Buda ibá loiyóre uggúa bari marile 100 dhura ói zaiboi, ibáre engorí no maijjó. Laçí uggúa loiyóre maitté saádde Ayub alaihissalatu wassalame. Allah hoódde engorí marile Rohim ekkuare fúrai zaiboi. Ibá tuáñlla bóli engorí foran de fán goijjé, ratikká ekká sul beccé de onno bade eri. Tuñí ولا تحنث, hánes no fán, tuñí yó gunágar no fán, són zettot gorí félaiyó, són ó fura ói zagói fán, maraiyó faza fán, házu gasór thélattún onor rokkowan loi, 100tán loi, ola 100tá loi, buda mazi uggúa ki maro? Bari maro. Zate ki ói zagói fán? Ín ottú eri muftiyane keram ókkole ki goré de? Hucca maiyafuainde zena goijjé ho dhura? Ekkán no mate de manúic? 100 dhura. Hoccá morotfuaye zena goijjé ho dhura? 100 dhura. Te 100 dhura maitte hoilé añáre zudi dedde óile Allah basar aile, añáre etolla no de de fán lage, Allaré hoó. Añáre zudi ille 100 dhura maitte hoódde, añí cíbar luggo ene buijjón fán loiyóre, ítara añí mariyóre añí añí dó guri felaiyum sak gori. Zena goijjós hoi. Etolla añáre no de de fán la, Allah añáre endilla no diya bok. Amin hoón. Ítara añí lenguri felaiyum sak gori baijjaite baijjaite. Lenguri felaiyum de. Etolla iya hodune keén gore? 100 dhura mara foredde, 100 dhura, haçe 100 dhura maredde. Iyót bariya dóriya baáre za forer. Ítara zodi 100 dhura no, 30 dhura maite maite te kore céc ói zaiboi. Etolla mufti bái keén goijjé, cíbar théla hodún loiyé. Loiyóre, onor ekkuare 100 loiyóre gura gura siyon, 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 hondi haçi ainné hoini fare bazi. 100 loiyóre ettór buñda uggúa baindí aiyé. Ei, ki aizé na, ar honodin goribi né hoi. Ene bari uggúa maijjé de, 100 loi ekku bari ki gori di félaiye? Furai di félaiye. Tui hoó de zena goille 100 bari maribo ulta jilan de, dhorailan de no. Hoó de bekkún loi uggúa bari maijjé de beça. Naraye tokbir di sámne óite gori faijjum. Kiyá? Zena goille ho bari mare de? 100 bari no mare, hoó de ek bari mare de, buñda uggúa loiyóre ham ói giyói. En hoiyóre zena ekka baribo náki beci baribo? Etolla boliyóre añáre marat dile ki gori félaiye? Lenguri félaiye, sak gori baijjaite baijjaite. Ar honodin zena goribi né hoi. No mato wa? Iya ítara zodi engori hálka gori félaiye, ítara ar din no goribo, háiyum de eri uggúa bari, kene yián hoiyóre abar no goribo. Tobe Hozorot Aiyub alaihissalatu wassalam, muftiyane keram ókkole e somosto inottú bair gore de eriya, hámaha yián hono misá de hoidde no. Tobe e zomanar gún endilla gori zodi bekkún buza madi uggúa bari maredde óile, íte uggúa háiyum dile en hoiyóre abar goriboi. Etolla añár dhikka gunore diya foribo, lenguri félai faribo na, ekkuare baijjaite baijjaite. Allah añárare hefazot gorouk, amin hoón. Hoda onore dile keén goriban? Añára de fán goriyum na, fúañti fós no táibo na. Añí ene eddur óto ene asaiya tasaiya mari di felaiyum na, ar fúañti fós no táibo na, har matti. Thík né bethík? Ene añí yó to fú dile uri zaiyum de mikká. No mato wa. To Aiyub alaihissalatu wassalame zettót tuáñr Allah hoó de, "وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث." Hánes no boinno, lo, onor ki hoó de házu gasor dhaggua loi, 100 loiyóre uggúa ki goró, buñda bañdó, íba loiyóre uggúa ki maro, bari maro, hálas ói zagói. Accá, Aiyub alaihissalatu wassalamore Rohimare maranire asan gori diye diya, kiyólla asan gori diye de, gom de na hóraf de? Añár hotá yián hoitó saidde, añár hotá no buzór falla. Aiyub alaihissalatu wassalamore házu gasor théla, onor 100 kilo ola loiyóre, ek bariye furai di felaito hoilé de Allaye asan goijjé de, onor ki de, ar Rohima bála de náki hóraf de? Bála de etolla. Tóile Aiyub alaihissalatu wassalamor yiántun icáratan buzá giyé de, Rohimare Allar fokkóttun dónnobad diya giyé né náki no de? No mato wa, Allaye welcome, Allaye onor ki hoó de, foriskari dibolla dónnobad dilo de, onor engori bála nam gorilo de, bála de né náki hóraf de? Bála de. Musolmanor jamaat ól, endilla añárar somazor maze zodi añárar maa hala ókkole zodi endilla zamair hédmot goródde óile, murubbi ókkol zetará mara zaito sar tarár hédmot goródde óile, Allah pak forwardegar alom Rohimar moto kobul gorí kiyamotor maçor maze jonnot di fare né hon sai? Musolmanor jamaat ól, añárar boro bái, ó Garo Toibilor Toiyob bái ziba asé, íbar baffa duniyaittún e óite 4 din age entekal óilo de. Añár hóbor mutabek dui ek bosór foijjonto hostor maze accíl. E manúic mara gilo de, góror zedún manúic ókkole hédmot gorílo, manúic íbar hédmot goijjé de, ítarareyó kiyamotor maçor maze bála niyote zodi hédmot goijjé de óile, Allah Rohimar moto bodola di fare né náki no fare hon sai? Fare né náki no fare? Fare. Etolla ze somosto manúic ókkol biyaramor maze asé, tarár hédmot goríban né náki no goríban? Musolmanor jamaat ól, buzáiballa sailam de. Fitibir maze ze somosto musibot ókkol ai táke, inor maze sobor goríban, inot zodi añára sobor gorí faijjí de óile, Allah pak forwardegar alom Suraye Bakarar maze foriskar bábe formadde, "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Sobor goróinna zetará asé, tarálla buli bóle Allah hísab sára ajor raikké. Ó elakar báiyain, Sobor goríballa cesta goríban. Ó ma hala ókkol, sobor goríballa cesta goríban. Zamai zodi honókkan jinis tuáñr mon mutabek aní di no farileyó, sobor gorí gorí soliban. Bouwe zodi cúndor goríyore tuáñre thaim mozin onor salon bát di no fare de óile, hédmot gorí di no fare de óile, bouwor uore sobor goijjó de óile Allar dorbaror maze ajor fai zaiba. Musolmanor jomaat, endilla aró zedin musibot ókkol asé, zeto dhoilla musibot ókkol asé, inor maze zodi foijjó de óile, inor maze sobor gorí soliban. Allah pak Porwardegar alomor nobiye formadde, tuñí zodi musibotot forileyó, bála obostát táileyó, eki dhoilla zodi Allar cúkur guzar bonda boni faijjó de óile, kiyamotor maçor maze jonnotor mikká tuáñre bekkúnor agottún dhaka zaibo. Allar nobiye formadde, أول من يدعى إلى الجنة يوم القيامة الذين يحمدون الله في السراء والضراء. Nobiye formadde, ó somosto manúic ókkol, zetará bóle duniyait táka obostár maze, kúcháli obostát ar bodháli obostár maze, tar mani goribi obostát, tuáñgoror obostát, biyaramor obostát, cústor obostár maze Allar tarif zodi gorí faijjó de óile, Allar cúkur guzar boni faijjó de óile, kiyamotor maçor maze bóle bekkúnor agottún bóle ibáre jonnotor mikká dhaka zaibo. Ei saiffa, musibot aile sobor gorí faribán né, incállah? Jamaat, sobor gorí faribán né? Musolmanor jamaat, ze somosto bafok, ze somosto báiyaindor baf mara giyé, boro musibot né naki cóño musibot? Jamaat eka, boro musibot. Honókiyattún endilla zen niki Toiyob boddar baf mara giló, añár bafó mara giló, ze somosto báiyaindor baf mara giyé, otóba ma mara giyé de óile, ónora duniyaittún furai giyói de saiffa hédmot goríbar cúzuk nái. Endilla zodi honókiyattún giyói de óile, añí ónorare uggúa ónor cúzuk dahái di, bafor hédmot goríbolla beci mone sar, ehónor thaimor maze tiañ foicá loi farot óilam, ehónor thaimor maze ekká cúndor gorí solidde cómor maze, maze moidde afsus lage de, ze cómor maze tiañ foicá no accíl, bazar goríbolla 50 tiañr bebosta gorí no fari. Fura din bór ikká dikká guronor baade ek bunda cák loiyóre góror maze aái zagói foijjé. Honódin 1 kezi angur aníbar moto cókti no accíl, honódin 1 kezi afel aníbar moto cókti no accíl, honódin 1 kezi musambi aníbar moto cúzuk no accíl, honódin uggúa dhoóñr mikká hórul mas aníbar cúzuk no accíl, honódin uggúa endilla dhoóñr mikká ónor kural mas aníbar cúzuk no accíl. E cómor maze añár baffa duniyair maze accíl, ehón zettór maze tiañ foicá loi farot óilam, ehón bazaror maze zaidde óile kural mas zibá dhoóñr asé ibá aníbar moto zettór maze cókti ailó, zettór maze afel musambi kini faribar moto cókti ailó, zettór maze tiañ foicá loi farot óilam, e cómor maze baffa duniyaittún hári giyé goi. Bafor hédmot goittó saidde cómor maze mon kúli hédmot gorí faittám de cómor maze baffa zettór maze mara giló, maze moidde afsus lage de, añár baffa táito bóli fottek baror maze añár bafore 1000, 2000 tiañ zodi átor maze ditam, bazaror maze zaiyóre ziín háito mone sai ín loiyóre góror maze aito, mas zibá bála lage ibá kiniyóre añár bafor sois mutabek hái farito. En hoi hoire maze moidde dil hañdi uçé, beci afsus lage. Endilla zodi honókiyattún baf mara giyói de óile, ma mara giyói de óile, hédmot goríbolla zodi afsus lage de óile, etukkúnor maze añí ónorare uggúa cúzuk dahái di zaiyum de, bafor namor maze, mar namor maze uggúa goru zoñraiyóre, otóba uggúa sóol zoñraiyóre, otóba kessú gusto aníyore, tuñí góror maze raníyore, ate facor gorib guruba manúic ókkolore dhakaiyóre zodi tuñí hábai diyó de óile, ítara zodi dua goródde óile, somosto dua goríbo de inor suwab tuáñr bafor koborot foóñsibo. Bafor koboror maze zaiyóre 1 kezi musambi dedde óile ham óibo né hon sai? Ham óibo né? Bafor koboror maze zaiyóre zodi 1 kezi angur dedde óile ham óibo né hon sai? Etolla muhaddisine keram ókkole formadde, nobiye icára gorédde, tuáñr baf ma zodi duniyaittún mara giyé de óile, baf mar hédmot goittó mone saádde óile, ate facor gorib guruba manúic ókkolore faijjó de óile, tuáñr bafor fuañijjare ekkán lungi loi diban, faijjó de óile tuáñr bafor fuañijjare uggúa bazu loi diban, faijjó de óile tuáñr mar fuañijjare ónor ekkán tami loi diban, faijjó de óile tuáñr ma Tuáñr fuañijjáre eggúa bazu loi diban, ekkán matahór loi diban. Tuáñr maáre matahór loi dile, tuáñr bafore lunggi loi dile ze sóab faitan, Allar nobiye formadde, ítarare diyóre endilla sóab fai zaiba. Musolmanor jamaat, tolla maa baf mara giyé de óile, tuáñlla buli beci koroniyo ham óilde, tuñí ki goríba? Duniyait táka obostár maze ek nombor maze maa bafolla beci beci dua goríban. Fuañitta somot maze uçíyore Allar dorbarot hoiban, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Allar dorbarot maze beci beci dua goríban, Allah, ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Allar dorbarot maze dua goríba, "Ó Allah, añí to duniyait táki giyói, añár baf mara giyói. Allah, koboror maze hon obostát asé no zani, Allah, bafottún uggúa fiça añí hái no farir. Ó Allah, bafore meçir maze dhukai di ailam, bafore dhukai di aiccí de aijja 2 bosór ói giyé goi, 1.5 bosór ói giyé goi. Añár bafor háñddi uddá basi no táibo, añár bafor gusto baki táibo, duror hotá. Allah, añár baf hon obostát asé no zani. Allah, añár bafor koboror azabore maf gorí di. Allah, añár bafor koborore ekká jonnotor bagan banai di. Allah, añár bafolla buli jonnotor bebosta gorí de. Allah, añár bafor mortabare barai de," buli hoiyóre boi boiyóre telawote Kuran goríban, boi boiyóre durud corifor amol goríban, boi boiyóre Allar dorbarot dua goríban, Allah tuáñr bafor guná maf gorí dibo. Fariban né, incállah? Etolla buli añí hoi zaiyum de. Ó maa hála ókkol, gom gorí fúni raiban, nizor cami mara giyé de óile, nizor baf mara giyé de óile, nizor bái beradar mara giyé de óile, maa mara giyé de óile, Allar dorbaror maze beci beci uggúa dua foriban, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Beci beci dua goríban, boi boi faijjó de óile, aijja añár bafor namor maze 100 bar durud corif foriyóre fathailam. Aijja añár bafor namor maze 100 bar subhanallah hoi fathailam. Aijja añár bafor namor maze ek fara Kuran corif foriyóre fathailam. Aijja añár bafor namor maze añí uggúa maincóre 100 thiañ dan gorílam. Aijja añár bafor namor maze madrasa Belalottún uggúa zagir fua rakílam. Aijja añár bafor namor maze añí sari muá giyé de somot maze uggúa molana sáb lof failam, uggúa magoinna lof failam, beci fet thuijjé de tollai, bafor moto laiggé de tollai, íbar hátor maze 500 thiañ dan gorílam. Iín bekkín Allah tuáñr bafor kobor foijjonto foóñsai dibo. Allah fare né náki no fare? Etolla ze tarár baf maa mara giyé, incállah baf maar niyote, baf maare Allah koboror azab maf gorí dibolla, Allah baf maar mortabare barai dibolla, jonnotor bagan banai dibolla koborore, incállah baf maar namor maze sodka herot gorí fariban né incállah? Baf maar namor maze subhanallah bec bec fori, durud corif foriyóre, duar maze baf maalla "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا" hoi fariban né incállah? Ze tarár baf maa mara giyé, baf maa duní zon mara zouk otóba ezzon mara zouk, ítara át tulo, añáttu baf mara giyé, át tulo. Baf maa duní zon mara giyé otóba ezzon mara giyé, ítara át tulo. Incállah, no lamaiyó, no lamaiyó, lamai ké felailó, lamaito hoiyó niki? Incállah, aijjattún óite loiyóre nizor baf maalla ebbe hom fokke 10 bar óile durud corifor amol goríban né incállah? Ebbe last no faille, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا" last no faille, dine onor fañs ottó nomazor maze fañs bar óile hoiban né incállah? Allah bekkúnor duare kobul gorí louk, amin hon. Ar ze tarattún baf maa duní zon mara no za, tobe ekzon, ki no, ki hoó de, ekzon mara no za, ítara át tulo, añáttu ekzon asé. Át tulo, át tulo, át tulo, sóbo no tulo do. Tulo, unni ki bana? Duní zon mara no za, ekzon mara no za. Ítara baf maar hédmot goríban né incállah? Baf maar hédmot gorí fariban né incállah? Allah pak porwardigare alome añára fottek zonore baf maar hédmot goríyore duniyattún zai faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Ze tarár baf maa mara giyé, tarálla buliyóre añára duniyattún táka obostár maze maa bafor niyote isale sowab gorí zai faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Tóile aijjar hotá, somosto hotár hulasa, musibot aiccé de óile ki goron? Sobor goron. Musibot yián duniyabi musibotor maze, biyaram musibot ók, thiañ foicá hári zouk, baf maa mara zouk, ze honó musibot aiccé de óile ki goron? Sobor goron. E sobor yiánore mufassirine keram ókkole dui bák, tin báke bák goijjé. Sobor alat taat, ebadotor maze sobor goron. Ebadotot ki goron? Sobor goron. Zemon, en goromor maze onor fen solodde, eçe gam neli zargoi de eçe, mosjidot aiyóre nomaz foitto mone hoó né? Toóu mosóidot aiyóre nomás foron mani sobor goijjé de alat taat. Allar ebadotor maze, Allar etaator maze ki goijjé de? Sobor goijjé de. Dui nomboror maze sobor alal maasiyot. Onor gunár maze sobor goron. Gunár maze ki goron? Sobor goron. Muhammod Joharor bafor duanor maze boi táila. Iín tuáñr duan na? Nái. Báiyor, babar. Babar duanor maze, Muhammod Joharor bafor duanot boiccó. Yíanottún sába tába asé. Cúndor gorí sair dhákottún sairgán ki di, tibil di, ki hoó de, siyar diyóre, mazkánottú tibil ekkán diyóre, sokka kélaite mone hoór né náki nohoór? Hoór. Hoór, hoór. Ene hoór, insán hísabe hoór, hoór, hoór. Hoilé yó nokéla, yían óilde sobor alal maasiyot. Sobor alal ki? Maasiyot. Gunár maze sobor goron. Gunár maze ki goron? Sobor goron. Ene sailé, sur gorí tur gorí zikké bok. Kastom zaiyóre, maiyafuain de onor ki hoó de adá forda gorí solodde. Ítarar feçor hók saibálla bekkúnottu mone nosar. Nozaiyóre, kintu basi tákon, yían óilde sobor alal maasiyot. Ar ekkán asé de sobor alal musibot. Sobor alal ki? Musibot. Musibotor uore ki goron? Sobor goron. Tuáñr fua mara giyé, tuáñr baf mara giyé, tuáñr bái mara giyé, otóba tuáñttún tiañ kessú hári giyé goi, otóba oinno ekkán musibot aiccé, yíanor maze sobor goron. Tiníyanor maze zodi sobor goijjó de óile, ebadotor sobor goijjó, musibotor sobor goijjó, onor ki hoó de, gunár maze sobor gorí faijjó de óile, Allah formadde, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Allah endilla sobor goróinnare bóle hisab sára ajor dibo. Allah kobul gorouk, amin hoón. Aziyattún incállah soboror madda kúli félaiban na? Ó, sobor goró to, bec kom fan laile mottor, onor maramari dóradóri, haçahaçi ebon no dóre, sobor goró na? Allah añára beggúnore sobor wala boniyóre maramarittún hefazotot tái faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Beggúne ekka istigfar fori.